tardes. Hoy interpretaré la poesía del Campa Florencio. Yo creo que todos los cruceños, los campas y bolivianos la conocemos, que se llama En la fiesta de Porongo. Y dice así: una vez que Palpiraí con otros me fui a bañar, un campa cantó al pasar la copla que dice así: vámonos para allá, pa' Porongo, que la vida es bien barata. 4 quesillos y medio y una pelada de yapa. Lo que oí bastante fue, y sin que nadie me ataje, y antes de que el sol se baje, en Porongo me encontré. Llegué como hecho el turista, cabalingo a la procesión, que fue muy buena ocasión para poder pasar revista. ¿Qué será que las devotas sean de cualquier lugar? Por una que hay regular, hay unas 20 chototas. Una encontré medio, aunque bastante gordita. La cara así muy bonita, lo demás ni pa' remedio. Ahí nomás le hice pa' su gambeta y ella fue puro sonrojo. Ahí ha visto usted esos ojos que servían de receta. Y como para dejárselo descrito, de expresión no dispongo, eran sus ojos grandongos como un par de huevos fritos. Ahí nomás este piropo janucho le despaché a la pelada. ¿Me da el juego de su mirada para encenderme yo este pucho? Por poco de allá me escurro al ver que se encocoró y su boca de pororón contestaba: no sea burro. Pues como dice el refrán, que el burro consigue todo, por persistir a su modo, yo continué con mi afán. En la noche ya fue poqui, pues en el foqui se le acabó la burreada. Ahí empezaron, no miento, a florecer los camotes y a esperar que de mis trotes saliera su rendimiento. Porque la mujer que entrega entero al hombre su corazón es digna de compasión, porque el hombre es muy matrero. Y como el mar es la cosita que más pierde la conciencia sin mirar las consecuencias, ahí nomás me dio una cita. El viejoso no va a estar, me dijo, y que no aparezca hasta después que anochezca, sin ser visto en el lugar. Tras que la noche tiñó, me fui caminando a gata, a esperar entre unas matas que habían de macororó. Aguardé pa' su hora entera, más larga que una cuaresma, y dele yo allá en la mema espiando pa' la tranquera, aburrido y aguazapao, cuando por fin salió la gorda gritándome: Sursum, gorda, que ya Taita se ha marchado. Ahí nomás pasé pulsándome el cuero por un cerco de cubuchi, más contento que un tiluchi cuando pasa el aguacero. Al decirle que la amaba, ella contestó: jajay, vos sos de los que no hay y a mí me crees una taba. Yo le dije: estoy perdido por tu boquinga de melao. Y ella me dijo: mal criado, me estás rompiendo el vestido. Bueno, decime si no eras vos la que querías este encuentro. Me dijo: vamos para adentro. Así como se lo cuento, le saqué la zapatilla y nos fuimos en puntilla hasta dar con su aposento. Cuando en eso, pororón, el viejo se había volvido. Yo salí como escupido disparando para el canchón. Atropellé en mi carrera una saba de barreno, metí la pata a un chipeno y me enredé en una estera. Y a cada paso de los encontrones que me daba, a una perringa llevaba prendidinga los garrones. Al verme tan acosado, a un horno me fui a meter. Después yo iba a saber que esa tarde habían horneado. Un infierno, viera usted. Lo que le cuento no es nada. Hedía a carne quemada, por poco me achucharré. Y aquí se acabó el bailongo, porque nunca más volví a cruzar el Piraí para llegar hasta Porongo. Gracias.